Tro gyntaf nes i wneud drag, ys i ysgol fatha Lady Gaga. Doedd neb yn gwybod sut i reactio i hynna'n iawn. Oedd rhai pobl, ddim yn gwybod pwy o'n i, neb yn aba fi. Pobl eraill yn gweiddi abuse yna fi. A wedyn oedd gen i fi ffrindiau fi oedd yn dweud, o chwarae teg. A wedyn oedd gennych chdi athrawon fi oedd yn meddwl. O'n i disgwyl ymateb lot waith na be ges i, ond un o dwan mae pobl yn dal yn abod fi llun gafni fatha Lady Gaga. Gen i fi lot o inspirations o ffordd dwi'n yn drag. Gen i fi drag artists fatha Sharon Needles, RuPaul, Lily Savage. Tro gyntaf nes i hostio, o'n i'n nerfus, so nes i ofyn i un idols fi, Alaska Thunderfuck, drag queen America. A nes i ofyn i hi, it's my first time hosting, medda fi, what should I do? Dyma hi'n deitha fi, just make them laugh, be confident, be funny, and be yourself. A nes i gymryd help yna lle, a nath o'n iawn. Os dwi'n mynd allan fel hyn wan, a dwi'n mynd o gwmpas y lle mae pobl yn gael fi enwa, be arall dwi'n ddisgwyl, ti'n bo? Os ti'n mynd i cyrraedd drwy dos, edrych fatha sheet gwyn, a fe make-up di dros gwyn am chdi, fel dwi'n neud. Dylsa chdi disgwyl ymateb negatif gan pobl. Be ni wedi bod efo lot o pobl sy'n neud drag ydy'r mae'r personoliaeth drag nhw yn dod fatha shield iddyn nhw. Lle maen nhw'n cuddio tu ôl efo, a maen nhw'n bod yn pwysig yn gryfach, rili, pan maen nhw'n y drag. Ar ôl gig yn ddiweddar lle, mae pobl wedi dod ati fi i llongyfarch fi am wneud yn dda ar ffordd fi'n edrych. Maen nhw'n licio mewn ffordd rhoi compliments i chdi lle. Weithiau ti'n cael yr odd backhanded compliments. Lle, o, o'n i'n licio gweud chdi yn oedd y canu, ddim eich off. Oes na lle i mi yn dy fwy. Helpu mi ddeall. Yn 10 mlynedd sy'n licio gweithio ffwrdd mewn Ibiza neu Benidorm neu yn gweithio yn y clwbiau drag ffwrdd. Y drag yn dyfodol i fi, dwi'n meddwl, cos oedd ddim yn gweithio allan. Wedyn, na i jyst eistedd mewn cornol rhywle a marw.